Bonjour et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue dans cette émission de Parole d'artiste, donc l'émission qui donne la parole aux artistes. Aujourd'hui, mi lé akonpagné de deux artistes. Donc, na Ti Claude. Oui, enchanté. Enchanté. Et puis, Fauzi. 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 Et ton nom d'artiste, c'est ? FM Vibration. Faut parler dans le micro. FM Vibration. Bonjour zot tout. Donc, FM Vibration, qu'aujourd'hui, il était à l'accompagnement. Ouais, ma fé konésans avèk Ti Claude. Ti Claude, épi la propoz amoin de fèr in ti lib avèk li. É nou la fé in ti lib an tan ke basis, épi li shant son ti morso ki lé pa mal d'ayèr. Mi dékouv an mèm tan dan la foulé. Ah oui, oui. Ouais, sé in plézir. Non, moin la èmé. Onètman, super. Ben, sé in plézir de partaz in ti moman mizikal avèk nou sur Kanal Austral. Mèrsi d'avoir invit amoin. Ah ben, mé mèrsi aou d'èt venu, hein, surtout, hein. Surtout sa. Alor, Ti Claude, parl anou in ti pé de out zistoir, parl anou in ti kou de ou. Ben, ousa ou sort ? Moin, mi sort Sint-Sizane, mi abit Sint-Sizane mèm. Bon, mi sort pa Sint-Sizane, mi lé pa né Sint-Sizane, mé mi viv mintnan Sint-Sizane pa mal de tan, apré in vintèn d'ané. É par dé vintèn d'ané, ma fé rankont amoin dé mizisien ke Sint-Sizane partou, é ma komans fé la mizik a partir de 2010. Èske sa la toujour été in rèv d'èt mizisien, d'èt shantèr ? Non, pétèt pa in rèv, mi koné pa. In ti vokasion, pétèt, défoi, voilà. Ouais. Larivé su la fin in ti pé konmsa, a fors de rekonèt mizisien, frékant mizisien, tout dési, donk moin la tonm dedan. É apré, tout le moun la di konmsa, vien fé in ti bèf. Voilà, é apré, finalman. É le ti bèf, a mezir, nou la kréé in ti group ki apèl Konsians. La fé kèlk zané. Kèlk zané, épi a in moman doné, ben, apré tout group ki néna in séparasion, nou la séparé, apré, ma parti dirèkteman an karièr solo. É sou le non Ti Claude. Voilà. Donk la, kèlk zané, de tanzantan, mi fé in ti morso, shak ané, mi fé in ti morso, ouais. É bann shanson ke ou shant la, sé dé shanson ke ou ékri ? Ke mi ékri, é pétèt ke lézot osi i pé konpozé, ke mi shant osi. É soi mi konpoz, soi sé Mirage ki konpoz, soi sé Léo, i dépan. SM Prod ki nou fé toujour. É sa dépan koman i fonksionn. Si moin na dé tèks, ben, nou mèt dési, Patrick i dési. Soi li aranj, li rogard, li fé tout. An fin de kont, nou fé nout ti kuizine, an fin de kont. É shakinn son tour i fé. Voilà. Donk, in kou sé ou ki ékri, in kou sé in ot, in kou sé ou ki konpoz. Sa dépan lané, koman sa la fé, koman sa néna de bon. É oui, é ben la, ou sa shant anou koi ? La promièr shanson. La, ma shant in ti truk égzak avèk, sé Fauzi. Fauzi. An fin de kont, prénon lé pa fasil, sa. Voilà. Ouais. Fauzi. In ti, Kan séga i zoué. Kan séga i zoué. Zoué, voilà. É kosa i parl ladan ? I parl, oh, ben, lanbians séga, kan i mèt séga, i pèt dan la kaz, la, kan i ékout dan radio, ninport koi. Momon, matant, sa i kraz son ménaz, tout dési. É kan i ariv dan lanbians séga, vréman, i tourn le séga, vréman, hein, tout le moun, kouzin, kouzine, dan séga i tourn partou, La Rényon, partou, samdi, dimansh, dan tout fèt, partou, hein. Mé lé vré osi, hein, ke la mizik, sé pa ke pou dansé dési, hein. Néna bonpé de moun, an fèt, i mèt la mizik pou fé le ménaz, déza. Voilà. Ou néna moun i lèv, i dor dési la mizik. Mi koné de moun ke la poin télé zot kaz, mé ke i ékout la mizik an longèr de zourné. Voilà. Donk, lé konm in bèr dan zépinar. Voilà. Eh oui. I donn toujour in moun la pèsh, ou voi, fé in ti ménaz, li antann la mizik, i pèt, ouais, li ékout ninport lekèl va pasé, si li èm, li va ékout sa, li va dansé, li va shanté, tout. Donn in ti lanbians. La zourné i pas. Ouais. I pas konmsa. Donn in motivasion pou la zourné, sirtou, hein. Voilà. Parske kan ou lèv le matin avèk la mizik dan zorèy konmsa la, donn in ti motivasion pou la zourné, pou alé travay, pou sorti, ba, pou fé, ba, sak néna bezoin de fèr, hein. Voilà. An fin de kont, la mizik i resors in ti pé, i resors in pé le sèrvo, tout sa la, an fin de kont. Oui. Oui. Ben, nou ékout sa tout de suit, alor. Lé bon, pa de sousi. Alé, ben, nou ékout sa. Mi rapèl ankor, dan le tan avan, koman la mizik séga té i pèt dan la kaz an tol. Mèm sa té abit dan la sité, dan la kaz an béton, koman lanbians séga té kré an kaskad de timoun. Kasèt vinil, la mèt lamizman dan la kaz rényoné, koman sa lété gatian. Shak nouvoté nou té ashté, la mizik nout péi té mèt lanbians dan kèr rényoné. Bouzé, kan néna séga i zoué dan la kaz, momon dan son ménaz i dans ali oté. Kan néna séga i roul dan la kaz, matant èk sèrpiyèr i kraz ali oté. Kan néna séga, i zoué dan mariaz, tonton, kouzin, kouzine, i larg ali oté. Kan néna séga, i zoué partou La Rényon, la i fé pa sanblan, sa mèm kalité. Bouz ali ! Lo tan la sanzé, lé pi parèy lontan. La mizik séga i pèt touzour dan la kaz kréol. Mèm sak i abit dan lé o, dan la sité béton, dési YouTube, séga an fanfar lo week-end, kasèt vinil, sété lo bon tan. Mi rapèl ankor koman sa lété gagnan, dématérializé, la mizik zordi dési rézo. Nou la fini par abitié, lo son i fo nou partaz, bouzé. Kan néna séga, i zoué dan mariaz, tonton, kouzin, kouzine, i larg ali oté. Kan néna séga, i zoué partou La Rényon, la i fé pa sanblan, sa mèm nout kalité. Kan néna séga, i zoué dan mariaz, tonton, kouzin, kouzine, i larg ali oté. Kan néna séga, i zoué partou La Rényon, la i fé pa sanblan, sa mèm nout kalité. Bouzé ! Ében, nou lé ankor la, in, donk, toujour avèk Ti Claude, avèk Fawzi. Yes. É Fawzi, zordi, ou la zoué koi, la, kèl instriman ? Moin la fé de la bas. Ou la fé de la bas ? Bien ke sa fé lontan moin la pa pratik ali, mé la fé plézir amoin, nou di mèrsi Richard sirtou, in. Mi di mèrsi Richard de me remèt le pié à l'étrier, parske a in moman doné, moin osi, la mizik, mi té fé la mizik, mé a tit pèrsonèl. É la, bin, i me re-ramèn dan le mouvman, nou tout ansanm, nou retrouv anou, i fé plézir, fransman, sa fé du bien. É la mizik, sé in partaz. É moin lavé in pé bezoin osi évakué. Oui. Ouais. Donk, i fé plézir. I fé plézir de partazé sirtou, in. Ah bin, sé sa, la mizik, sé in partaz, in, de tout fason, sé in gran moman de partaz, voilà. In moman, bin, an fèt, mèm si ou koné, anfin, ou koné pa Ti Claude, zordi, ou la shanté, anfin, shanté, ou la zoué avèk li kan mèm. La fé aprésié amoin son ti morso ke mi aprési bien, d'ayèr, zistoman. É oui, é non, bin, dé domin, sa rod ali su YouTube. Kan i di aou, alon fé pèt in séga piké, alon fé pété. Plézir, plézir. Bien sir. Bin oui, i shanj in ti pé, in, parske défoi, sé vré ke, bin, ou la fine abitié d'ékout sèrtin shanson. É mintnan, la, ou réaprann, an fèt, bin, dé nouvèl shanson, dé zansièn shanson osi, pétèt, bin, ki dat in pé, in. Oui, oui. Mé ke, voilà, ki fé mèt aou dan la bone imèr é ki donn anvi, zistoman, bin, Fawzi té koné pa, é zordi, li lé kontan. Voilà, in plézir ke li aprési le ti morso. An fin de kont, mi di, oh, bon, nou démar, nou té koné pa vréman, nou éséy fé in ti trik ansanm, in. É mi pans, avèk le tan, ofiramézir, zoué avèk dé mizisien, ofiramézir, ofiramézir, konmsa, ofiramézir, i amélior. Voilà, la, in ti pé a froi. Exactement, sa mèm. Nou la démar in ti pé a froi, an zénéral, la, i prépar, mé la, nou atak ali a froi. Mé apré, konm i di la, in, konm nou la toujour di, la mizik, nou la tous, i aprann souvan, le pli souvan, in. Ouais. Lé bon mizisien, sé dé moun la aprann sou badamié. Ouais. Sé dé moun i koné ni lir ni ékrir, in. Mé ninport ki badamié isi, non ? É le solfèj, mé atansion, in, mèt ali in gitar, in roulèr, in kayang, sak ou vé, li gingn démèrd ali. Si na lorèy. I fo avoir lorèy mizikal, in. Parske lé vré ke si ou donn amoin in instriman, mi gingnra pa, in. Anou isi, La Rényon, la, dopi le vant momon, nou antann la mizik, i té bat déza son tanbour, tout nafèr dedan mèm, la, bin, lé dan nout trip, sa, sé in segonn natir anou. Apré, sé anou d'essayer, i fo avoir in ti don kan mèm, in. Anou de le dévlopé, anou de le fèr évolié é fèr resortir sak mi di aou, sèt segonn natir ki lé an nou dopi dé désèni. Sé vré ke La Rényon la toujour été sur le koté mizikal. Voilà. Parske, bin, lé zésklav de tan, bin, zot lavé rien a fèr. Donk, du kou, voilà, bin, zot i défoul sur sèt mizik-la, zistoman. Sak zot i pé pa fèr, sak zot i pé pa dir, zot i défoul sur la mizik. Sé in vibrasion an soi. Oui. É la, zordi, la vibré, la, la. Ah bin, yes I, mon frèr. Mi èspèr, mi èspèr. Ah, la bien vibré zordi, in. Mi èspèr ke tout le moun sera kontan de voir le ti zafèr. Apré, konm mi di aou, la mizik, ofiramézir nou évolié avèk, ofiramézir pa mal de mizisien ke nou rankont tou lé zour, dé podium, nou rankont dot mizisien, nou rankont plin d'artis. La télé i fé rankont anou, fé voir anou osi, sa sé in bèl shoz, hein, sirtou. Voilà, fé konèt lartis. É apré, pa fasil, hein. Shanté an live osi, lé konpliké, hein. Voilà. Parske sé vré ke kan la fine abitié su bann son, é kan lé an live, kan néna dé mizisien k'ou koné pa, bin, i fo ke ou adapt aou konm lé mizisien osi i adapt, hein. Le plus dur, c'est de dégager une timidité. Sé ki lété timid zordi, la ? Ah, mé moin, mi lé timid in pé kan mèm, hein. Sa, ouais, ouais, in ti pé, pa bokou. Mé té an tranblad, hein, kan li té gratouy la bas, hein, kan mèm, hein, in ti pé, pa bokou. Ouais. Apré, malgré tout, apré, voilà, apré, sé parti. Apré, sé zis le débu, sa. Sé kan i komans, ou san, an fèt, vréman ke, bin, ou na, bin, sèt vibrasion-la, hein. Sé sa. Ou na sèt anvi, zistoman, de fèr plézir a lartis, sirtou. Parske ou vé ke, bin, la shanson i pas bien. Donk, sé sa, nou la pèr, nou la touzour pèr de mal fèr, nou la touzour pèr, mèm si in ti dékrosaz, sé pa grav, nou éséy ratrap sa, nou éséy. I antann pa sa. Pa grav, mi pans ke le piblik i pardone anou, sé du live, hein. Oui, oui. Sé du live, hein, nou té koné pa kosa i sa zoué. É oui, i fo dir, hein, ke sé vré ke zordi, sa la arivé. Bin. Sa té koné pa la shanson. Pa ditou. La ékouté, épi Richard la éséy de mèt tout le moun an akor, zistoman, la-dsi. Ah, mèrsi Richard, hein. Ah oui, parske, bin, sé vré ke san Richard isi, bin, nou pé rien fèr, hein. Nou koné pa kèl pié i fo mèt dovan lot. La, sirtou, sé kèl doi fo graté, la, hein. Oui, sé sa le pli konpliké. La, doi i may, tout i may. Mé bon, la bien mayé. Donk, du kou, lé bon. É donk, apré, ba, ou néna in dézièm live, la, néna in dézièm shanson k'ou la shanté. Non, ma shant inn pou linstan. Inn, parske, bon, par rapor le tan, an fèt, nou aprann lézot, nou la donn lézot. Mé mi pans ke le proshin é tout, nou va éséyé de fèr in ti trik de travay dsi pou fèr in ti live. Nou pran in ti pé plis de tan la proshèn foi. Voilà. Oui. La, sé zis in ti pasaz ke mi té invité avèk zot, sé in plézir d'èt la. Proshin kou, nou va fèr in ti pé plis. Ah oui, nou nora le tan. Déza, nou komans par inn avan. Komans par inn, oui. Konm di kréol. Apré, nou va, nou avans. Apré, nou va voir le rès. Ti lanp, ti lanp. Ti lanp, ti lanp, ti pa, ti pa. Bien. Bon, ba, mèrsi tout le moun, hein. Mèrsi azot. Bin, remèrsi azot osi de nous avoir accueillis, nous avoir invités, Richard, azot, ti kari té super bon. Chapeau le cuistot. Bah oui, le cuistot, bah, c'était le, enfin, c'est le garçon de Calix, Benoît, ah ben, ki la fé anou in super pla zordi. Lé bon mèm. Donk, té bien bon, la bien manzé. Ah, bien mèm. La, ou la pa vi, la manz a la min. Ah, tèlman. É i revien touzour a la rasine, hein ? Sa mèm. Ah oui, i manz touzour myé a la min. Ah oui, moin, mi èm bien. I rouv lapéti. I rouv lapéti in foi, dé foi. Ti rougay tomat, té bon. Té bien pimanté osi, non ? Mi èm sa osi, bin. I fo in ti gou konmsa, i poik in pé konmsa, ou san, lé bien. La voi lé paré pou shanté apré. Ah oui. Bin, mi prépar aou, hein, parske ou vien bientôt la. Si plé a Dieu, pétèt mardi, mi lé la. Ouais. Dieu tout li plé. Yes, I. Oui, inkièt pa, oh. Dieu tout zafèr i plé ali. Donk, inkièt pa, ou va ni, oh. Eh bin, mi èspèr out parol lé béni. Non, oui, mon parol lé touzour béni. Pétèt pa dan le bon sans défoi, mé bon, oui. Épi, bin, nou remèrsi osi lézot mizisien. Oui, parèy, bin, tout le moun. Toto, san oublié nout batèr Toto, la, lé parti kashèt. Le Toto, lot Toto, hein, le Toto la ni, an fèt, la fé la batri. Oui, sé sa. Li té a la batri, pi nout gitaris, Christian. Christian. Oui. É banna la fui le kaméra, mi sé pa poukosa. Ah oui, mé sé touzour konmsa. Na trap azot mardi. Oui. Bin, ou koné kan i kri inn la, lézot i kour. Sé sa. É sé ou la rès la mèm. Sé moin la rès la mèm. Bin, mèrsi bokou. Bin, osi parèy. Mèrsi d'èt prézan zordi. Bin, mèrsi d'akonpagn zistoman Ti Claude. Mèrsi, mèrsi azot. Parske, bin, sé vré ke, bin, nou té in ti pé, anfin, in ti pa koinsé, on va dir, mé bon, Richard la apèl aou, la di, vien, ou lé vni. Oui, si, oui. Moin, li di, té, mé sa shanj in pé zidé, sort amoin dan mon trou la-o, Kratèr. Mi abit Kratèr, Sin-Benoi. Dakor. Sé pa tro dan trou bébèt, hein, sa va. Non, sé trankil la-o, trankil, non, sé korèk. É konm i voi ke mi té in ti pé dan ma ti solitid la-o, li la di, té, bin, vien, ou bat in karé, shanj in pé zidé. Mi koné Richard, sa fé dopi, konm mi parl la-o, Kolos laba. Mavé fé in klip, i apèl Krosh pa mon dalon. Si zot na lokazion, on va alé sur YouTube, la. Apré, on s'est perdu de vue et on s'est retrouvé, et voilà. C'est reparti comme en 14. É i fo, an fèt, mèm si ou pèrd de vi, lé pa grav. Non, tank la pansé lé la. Touzour la, nou. Oui, oui, la pansé lé la. San dékoné la-dsi, oui, oui, le kèr lé la, la pansé lé la. Ah oui, nou toultan ansanm. Fo touzour pans a sa. Nou tien bon ansanm. Sé in bo lag, koi. Oui, sé sa. Bon, mèrsi tout le moun. Mèrsi Ti Claude. Mèrsi vréman d'èt vni. Ti Claude, bin, nou artrouv sa, lé bon. Bientôt. De tout fason, lé pa pèrdi, nou na nout kontak, tousa, nou koné, voilà. Inkièt pa. Épi bientôt pou le dézièm live, hein. Voilà, le dézièm live. Prochain coup. Voilà, nou va fé dézièm, troizièm, tout d'in kou la. Dakor. Lé bon. Parske nou la fine fé le promié la zordi, sé bon. Épi, mèrsi azot tout, hein. Mèrsi tout le moun ki rogard anou. Mèrsi, ba, lé fidèl, mèm lé pa fidèl, lé jan ki èm anou. Lé pasioné de la mizik. É oui, sak i èm, ki èm pa, mèrsi de rogardé kan mèm. Sak i èm pa, bin, sé pa grav. Aprann konèt. Voilà. I fo, voilà. Regard in ti pé é apré, sa va fé zot jijman pli tar. Yes, I. Mèrsi. Mèrsi azot, salut, à la prochaine. Allez, bye, bye. Et puis, ben, c'était l'émission Parole d'artiste aujourd'hui avec Ti Claude. Et puis, ben, nou di, nou retrouv anou la prochaine fois sur Kanal Austral.